Neuze Denise zo deuet amañ, a soñj 'peus, neuze bewech e oa kichen an nor evit mont kuit an abretañ posubl àr-lerc'h. Ha neuze penaos e oa? Mod-se e oa? Oh, pas, pas. Pas, penaos e oa? Ni teue dre dre Pendus. Ah ya, hag a zo stanket bramm quoi. Oa ket, oa ket traoù saoz. Neuze e oa du penn-da-benn? Penaos e oa? Bet oa tud gant ul lutig, un dra bennak evit ur sklêrijenn ha gouloù? Non, netra. Neuze an dud a oa o... Ah ya. Neuze an dud a zeue amañ en deñvalijenn, oa ket moaien da sell netra. Piv oa quoi. Hag ret e oa gortoz mod-se. C'hwi 'peus lavaret c'hwi oa kousket Alice pa oa... Ok. Mais am ba... Am, am ba... Peus ket kousket amañ oa ket moaien da gousket. Neuze bet oa bern tud azeet amañ e forzh pelec'h war ar bankoù quoi. Treuz-fall. Fiskor, mes stot, mes muioc'h netra. Bon. Bon. Ha pet gwech oc'h bet amañ? Pas alies. Pas alies. Bet alies en de la ferme, Ah, ok. Amañ ket bet ken alies. Mais ça bet alisoc'h Kichen an ti-gar. Hag e oar memes, memes, memes mod? Oh, mais pas, mais pas. Du zo Meilleur a plas? Gwashoc'h c'hoazh, peus oa ket me un toull dindan lez. Aha. Yo, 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 tout, tout, chir, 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 ha ben atav. Voilà. Mademoiselle, défense passive, poussez, poussez. Ha bewech e oa da, da unan o tiskenn e-barzh pe be oa tud ganit, mignoned, pe ar familh e lec'h oa solabrat, da unan bewech, bewech. Ah, ya. Ah, soñj 'peus? Nann, tad ha mamm Denise a oa ba Kemperle, ba Kemperle. Ah. Ba Tudel da gentañ o labourat. Ha graet e oa da Denise mont da labourat d'an Oriant peogwir oa, oa ket arc'hant a-walc'h evit chom er skol. Ret e oa dezhi mont da labourat. Neuze e plij a ra dezhi ar skol forzh pegement met ne c'helle ket chom, ret e oa dezhi mont da labourat. Fis o chom ba Didel. Mamm-gozh ivez. Ar vor. Denez, betek pegoulz oc'h chomet en Oriant? Betek un? Ban Oriant. Pegoulz peus kuitet an Oriant? Ben oa... Bon, bezenet tout, quoi. Pa oa netra ken. Ha ma zo en bon. Daou zeo eus mont bet, kouet an ti war ar lorchenn. Ha neus meskiñ an velo, me zo dezhi Distroet d'ar gêr peogwir e oa distrujet da gentañ an ti e-lec'h e oa Van Oriant ha war-lerc'h 'ba Henbont e oa distrujet adarre an ti e-lec'h e oa aet Denise. Div wech da-heul e oa distrujet an ti e-lec'h e oa o kousket e-lec'h e oa o labourat. Neuze distroet da ti e dud, e zud ha war-lerc'h Karnak ha istorioù all. War-lerc'h le sud zo bet évacué. Ya, da Gemperle? Ya, zo aet da Gemperle war ar porcherie. Ya. Nann, me zo aet e Karnag, gwashoc'h c'hoazh. Gwashoc'h c'hoazh e Karnag ne oa netra da zebriñ met istri ha miskli. Ha deus, deus mes bet Zebrit ket pemdez. Pa droer miz peus debret kajimet frouezh ar mor, quoi. Neuze debriñ yen hag he frouezh mor da istri ha mesk, setu tout, huit remoul. C'hwec'h miz. Netra, amann ebet, netra. Da be oa bombezennet e pep lec'h, minou a oa. Oa ket tu mont da besketa. Ah, Leclerc.